Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. Үзебезнең ғөрөф-ғәҙәтне саҡлап ҡалыр өсөн эшләнгән ҡысара дип уйлайым. Ауаз фестиваленән әҙерләнгән яҙма. Мин бик ғорурланам үҙемнең халҡыма. Яратам мин үҙ халҡымды. Күп геройҙар сыҡҡан. Халҡыбыҙҙың ғәмле һәм сәмле ир-егеттәре менән танышайыҡ. Чугунный элекке советский ваҡыттан килгән чугунный трубаларҙы полиэтиленовый заменил. Таптым, ниҙәр инде частников, инвесторов. Ҡурған өлкәһендәге ҡәрҙәштәребеҙ нисек йәшәй? Башҡортостандың төньяҡ көнбайышы боронғо башҡорт телен һәм боронғо башҡорт ырыуҙары тарихын һаҡлаған төбәк. Илеш районы үҙәге Үргейәркәйҙә Ауаз башҡорт этник мәҙәниәте һәм бөгөнгө заман сәнғәте фестивале ойошторолдо. Төньяҡ көнбайыш Башҡортостанда Ағиҙел, Ҡама, Танып, Баҙы, Сәрмәсән һәм Ҡармасан, Сөн йылғалары буйында башҡорт халҡының Ҡырғыҙ, Йылан, Танып, Ғәйнә, Балыҡсы, Ҡошсо ырыуҙары меңәр йыллап йәшәгән һәм йәшәй. Уларҙың бай этнографик үҙенсәлектәре, ауыҙ тел ижады, йыр һәм бейеү сәнғәте башҡорт халҡының милли хазинаһы. Фестивальдың маҡсаты ябай һәм мөһим. Төньяҡ көнбайыш башҡорттарының элекке этник традицияларға нигеҙләнгән бөгөнгө халыҡсан сәнғәтен һәм мәҙәни тормошон сағылдырыу. Көнбайыш райондарының ҡайыныһында үткәрергә тигән уйҙар булды һәм Илеш районына беҙ килеп туҡталдык, сөнки иҫләйбеҙҙер 2000 йылдар уртаһында бында бик матур итеп шәжәрә байрамы үтте. Шунан Илеш районы мәҙәниәте бик үҙенсәлекле, бында Йылан, Гәрәй һәм Ҡырғыҙ, башҡорт ҡәбиләләр йәшәй бит инде. Бик үҙенсәлекле фольклор, аутентик фольклор. Ошо төньяҡ көнбайыш райондарының үҙенсәлекле берләштергән башҡорт мәҙәниәте фестивале үткәрергә тигән маҡсат. Башҡортостандың төньяҡ көнбайышында Илеш, Краснокама, Шаран, Мишкә, Борай, Тәтешле, Балтас, Асҡын, Саҡмағош, Дүртөйлө, Ҡариҙел, Ҡалтасы, Өфө, Яңауыл, Ағиҙел, Дыуан, Кушнарин райондарында башҡорт милли кейеме, кәсеп һөнәрҙәре, йолалары һәм әлбиттә башҡорт теле нисек һаҡланған? Ниндәй кимәлдә ҡулланыла? Ниндәй үҫеш кисерә? Фестивалдә ҡатнашыусылар ҙа, уны ойоштороусылар ҙа ошо һорауҙарға яуаптар эҙләне. Безнең яҡның мәҙәниәтен күрсәтеү, ҡул эшләрен күрсәтеү һәм төптән уйлағанда үзебезнең ғөрөф-ғәҙәтне саҡлап ҡалыр өсөн эшләнгән ҡысара дип уйлайым. Без бит эҙләндек, без таптык. Бөгөнгө шарада бик күп райондарыбыҙ ҡатнашҡан. Шуның өсөн безнең был фестивалебез бик күп элеккеге ҡомартҡыларына асыр дип уйлайым. Ауаз фестивале икенсе көндә асыҡ һауала майҙанда дауам итте. Уның лауреаттары билдәләнде. Балтас районы төркөмө гран-при яуланы. Уларҙың сығышында халыҡ ауыҙ тел ижады менән бергә үрелгән йыр-бейеүҙәр. Башҡорт халыҡ ижадын һәм сәнғәтен һаҡлауҙа һәм үҫтереүҙә туған телдең һәм моңдоң әһәмиәтен фестиваль асыҡ күрһәтте. Бер төптән ҡуҙғалып, ошоно оло байрам итеп килеүегеҙгә ҙур рәхмәт. Был да бик күп нәмә тураһында һөйләй. Киләсәктә лә ошолай бергә булайыҡ, татыу булайыҡ, илһамлы булайыҡ, һәр нәмәгә ижади ҡарайыҡ. Киләсәктә шушы бәйрәм безнең республик кимәлендә шушы җирдә үтсен, төпләнсен шушы бәйрәм. Бәйрәм белән барыгыҙҙы да исәнлек, иминлек.
Гаиләлә бирелгән милли тәрбия мәңгелек дигән фикерде киләһе язмабыз геройлы дәлилләй. Силәбе ҡалаһынан Ғабдулхалиҡ Сибәғәтуллин ихтияр көсө, тормошто яратыу менән башҡаларға ла өлгө булырлыҡ шәхес. Ике йыр альбомы авторы. Үҙешмәкәр композитор Ғабдулхалиҡ Сибәғәтуллиндың бер бүлмәле фатирын моң донъяһы тип әйтергә мөмкин. Йортонда музыка студияһы ойоштырған ул. Һәр концертта һорайҙар халыҡ. Үҙе халыҡ, татар, башҡорт халҡы һорайҙар. Дискаң бармы? Мин тәм юҡ. Ниңә юҡ? Мин тәм әллә, мин тәм аны уйлағанда юҡ. Барғайным студияға. Бер йырҙы ғына яҙыр өсөн 9000 һорайҙар. Мин уйлап тордом, мин тәм 9000. Үҙем һатып алдым компьютерҙы өйрәндем, компьютерҙы ахыры алдым, звуковой карта, микрофон, яҡшы программалар ҡуйҙым табып, ахырындап өйрәнеп алдым. Компьютерҙа беҙҙең специальный программа бар. Бик тә ҡыйын булманы, если үҙеңдең башыңда булып ниһә компьютерҙа ҡыйын түгел өйрәнеүе. Бала сағынан насар күрә ул. Шуға күрә урта мәктәпте лә тамамлай алмай. Әҙәби китаптар уҡыуҙан да мәхрүм була. Әммә күңелдә урылғаны моңды тыйырлыҡ түгел. Ул үҙенән үҙе яралаты ул. 4% күрәм, это бик... Ну, не машинды. Врачтар әйтте, неизлечимо уже, все. 7 класты бөттөм дә, таштаным уҡыуҙы, зрение минең ал ваҡытта 20% ҡына ине. Ары уҡырға китергә минең күҙ насар уҡып булмай, шулай эштәргә туры килде. 17 йәшкә тиклем эштәнем көтөүсе булып ауыл көтөүен. Ахыры киттем комсомольский путевка була торган әлек. Троицкий ГРЭС төҙөргә киттем. Төҙөлөштә бетонсы, ташсыла булып эшләй ул. Ҡаҙағстандың Ҡустанай өлкәһендә сиҙәм күтәреүҙә ҡатнаша. 1967 йылда Силәбегә ҡайтып, металлургия комбинатына урынлаша. Күҙҙәре тағыла насарыраҡ күрә башлағас, торлаҡ коммуналь хужалығына күсә. ЖКО-ла эштәгәндә, ахыры мин теге заявка бирәләр инде, записка. Аны уже уҡый алмай баштаным. Шунан бардым, ФТЭК-ка ебәрделәр врачтар. Анда сразу миңә икенсе группа бирделәр. И килдем мында общество слепых эшкә. Мында килгәнем, председатель әйтә, алабыҙ һине таким условием, если самодеятельностька йөрһәң, минән һорай гармун уйнайыңмы? Уйнайым. 12 йәшенән гармунда һыҙҙырып уйнаған һәүәҫкәр артист Һуҡырҙар йәмғиәтендә рус фольклор ансамбленең алыштырғыһыҙ гармунсыһына әйләнә. Уйлап алдым, мен татар-башкирский эшләр кәрәк ансамбль. Начальствоға мөрәжәғәт итнем, алар әйтәләр, аҡса юҡ тиҙәр. 2 йыл интектем. Шунан тордом да подпистар жыйып, Мәскәүгә ебәрдем хат. Анан килде приказ создать татар-башкирский ансамбль дип. 92 йылы февраль айында татар-башкирский ансамбль ойоштырды Дом культурала. Һуҡырҙар йәмғиәтендә Нур башҡорт-татар ансамблен ойоштора ул. Үҙе ҡурайҙа, ҡумыҙҙа уйнарға өйрәнә. Ансамбль ойоштырылыуға быйыл 20 йыл. Уның ағзалары күп тапҡырҙар өлкә Башҡортостан фестивалдәрендә ҡатнашып, призлы урындарға лайыҡ булған. 2000 йылда был коллективҡа халыҡ ансамбле исеме бирелгән. Ғабдулхалиҡ Сибәғәтуллин унда ҡурайсы. Мен үҙем менә бик кинәнәм, что мин башҡорт егете. Мин бик ғорурланам үҙемдең халҡыма. Яратам мин үҙ халҡымды. Күп геройдар сыҡҡан, күп ватан һуғышында геройдар менә үҙемдең атайым 3 сугыш үткән. Фин, Бөйөк Ватан, Рус-Япон һуғышында ҡатнашҡан атаһының, моңло тауышлы әсәһенең рухын йөрөтә күңелендә Ғабдулхалиҡ ағай. 20-нсе быуаттың 60-нсы йылдарында башҡорт телен уҡытыуҙы тыйһалар да, йәш кенә сағынан сит ерҙәрҙә йәшәһә лә, туған телен онотмаған ул. Общество слепых килгәйнем, шунда ғына көскә күтәрелдем, потому что үҙ арама кердем мин.
то кешеләр әйтеп бара торганда сокыр монда нимә эшләп йөрим дип. Монда хоть среди своих кешкә күтәрелдем, хәзер мин кайгырмыйм. Таптым мин үземдә. Менә күп кешеләр белән зрение югаталар икән, хәпрылып чыгып китәләр. Как кешки бала кебек йөри дә алмай, нәтә алмай. Надо себя, урысча әйткәнчә, преодолеть надо. И кайгырмага күп кеше бит зрение профессорлар бар, безнең арала даже профессорлар бар. Күрсәт. Вот. Мин шунысын кайгырмыйм, Аллага шөкер, яшәп ятам. И, может быть, мин бер яктан уйлап калып, бәхеттелер дип. Потому что концерт койганда йөрдем, халк бик яратып каршы алалар. Сәсәк бирәләр, сахнәгә сыгып. Шуны бик кенәстек. Мин концерттан ахыры кайтам русча әйткәнчә на крыльях. Бик кинәнеп кайтам, халк яратып тыңдаганнарына. Тамашачылар уның башкаруында йырдар альбомын һорап мөрәҗәгать иткәч, Габдулхалик Сибагатуллин фатирында студия кора. Язылган дискларын хатмай, бүләк итә. Башка һәвәскәр йырчыларның да альбомын чыгара. Шулай иҗади эзләнүдә яшәй Габдулхак Сибагатуллин. Бұл Һабантуйда райондың иң өлкән кешеләре, Таргул, Тәңрегүл авылынан өлгеле гаилә Сара һәм Әлфәрит Назаровтарның бергә яшәүләренә 60 ел тулу тантанаһы менән котланалар. Киләһе язма Курган өлкәһе Әлмән районынан әзерләнде. Райондың Кара Күлмәк авылында туган Сара Инәй Назарова Шадирск техникумында бухгалтерлыкка укый. Шәрип авылында колхозда эшләгәндә буласак хәләл ефете менән танышып гаилә коралар. Әлфәрит агай хаклы ялга сыккансы комбайнсы булып эшләгән. Супругам, отмечавшим бриллиантовый юбилей со дня свадьбы, есть чем гордиться. Вырастили и воспитали 5 детей, 2 сына и 3 дочери. Все дети получили высшее образование. В настоящее время их радует 10 внуков и 8 правнуков. Авылда, колхозда һугыштан һуң аякка бастыруда катнашкан олы йөрәкле кешеләр улар. Колхоздардың һәр бүлексәһендә меңәр баш һыер, йылкы, харык, унан тыш шәхси хаталарда итәпһез асралган мал, өй тулы, мәктәп тулы балалар, иге-сиге күренмәгән иген басыулары, ырдын тулы ашлык. Өлкән буын вәкилдәре авылды шулай күз алдына килтерә. Мин Ялано-Катайский район, Колсарынский сельсоветтықы офицер, күленің да баты бөлген бір офицер. Аны шал күлдің янында Байгана деген ауылда туып өткенмін. Колхоз бірліктейіне. Мен енді 4 кіна класс бөттім. Атайым 3 таны ол мейда Сафагулда Ялано-Катайский районда ЗАФ районы земельный отдел болып. Районда күмәк хужалыктары күптән таркалган. Хөренте йөрдәрдән күбрәген инвесторлар эшкәртә. Авыл халкы пай йөрдәрен уларга куртымга биргән. Шәрип, Убалы, Байгәнә, Зәйнәкәй, Казённый һәм башка башкорт авылдарындагы ир-егетләрнең күбеһе хәзер Төмәнгә, Силәбе, Екатеринбургка йөреп эшләй. Авылда туган yerенә йөрегеп яшәүчеләр тотып тора. Хораудар кешенең авылда бер гөндә шал. Ядын картубактан хөргә, мусор сыгарырга, утын китертергә, һау ташырга инде. Мен авылдарда тырыштым инде, неләрдә водопроводтарда ремонтировать. Ике авылда водопровод ремонттанып, чугунный элекке советский вакыттан килгән чугунный трубаларды полиэтиленовыйга заменил. Таптым неләр инде частников, инвесторов, которые как-то уговорил, аларга чугунный труба берип, алар меңа пластмасс труба алып бердиләр. Эш барып чыкты шалай. Хәзер ремонт та юк, и затрата юк инде, как говорится. Уже себестоимость һаудың уже ниже булып чыга инде. Назар Шарапов Әлмән районында беренче фермер. 1991 елда ул авылында һавын һыердары харык үрсетә башлай. Бунан 10 ел элек уны авылдаштары хакимият рәисе итеп һайлай.
Уның нияте якын елдарда авылдарды газ менән тәэмин итү. Милләттәшләребез өлкә башкортлары курылтайы башкарма комитетының яңа составына олы өметләр багылай. Яш буын туган телен оныта. Кургандагы милләттәшләребезне мәдәният һораулары борсый. Беренче беттен хәзер шул үткәрә торган башкорт халыгының төрле нидәрен шул байрамдарын баштар кирәк инде. Баштар кирәк. Шундый үдебезгә шундый алдан задача койдык инде. Икенче задача шул башкорт телен нитергә мәктәпләрдә баштарга. Ну менә яңа федеральный государственный образовательный стандартка күскәс ул хәл бераз авыррак. Шуның өчен менә беренче үдебезгә ул яктан ул юлдан задача койдык. Через дополнительное образование инде открыть кружки, шул кружоктарда асып, шанан аша башкорт телен укытып баштарга, өйрәтеп баштарга. Шәрип авыл хакимиятенә Поляна, Байгәнә, Мир авылдары карай. 4 авыл балалары Мир урта мәктәбендә белем ала. 102 кеше колхоз хуҗалыгында эшләй. Тотыш Рәсәйгә хас урбанизация күренеше Курганда ла күзәтелә. Елына менің советтан где-то 2 кеше китте. Ну, анда кем по семейным обстоятельствам күсіп итәләр. Ну, хәзер инде менә уже мен думаю, что такое время настало, что вот это население, которое осталось, вот это население, которое осталось в селах, оно все-таки сохранятся, потому что хәзер уже дальше некуда, и город всех не примет. Мында остались все-таки, которые уже ауылды ярата, шанан мен карайм инде. Кому уже вот Җир кадерле. Җир кадерле үзенекен итә инде. Тотка гелә. Әлмән районы Һабантуенда ат сабышы милли көрәш узгарылуы байрамга күркәмлек өстәне. Көрәш киләменә 12 батыр бәйгегә тиктәгә якын ат сыкты. Һабантуй халкыбызның уйдаңын, сәмен, гамын уятыр саралар булып тарихка инде. СССР таркалгандан һуң Союздың элекке республикаларында яшәгән башкортларның күбеһе үзләренең этник туган иленә күчте. Үзбәкстанда яшәгән башкортларның яртыһы Башкортстанга кайткан. Шулай булуга карамастан, был республикала башкортлар бик күп әле. Рифкат агай Гыйрфанов менән Миннегөл Биктимер кызы өйләнешкәс тә Урта Азияла яшәргә карар итә. Үзбәкстандың Какант калаһын һайлайлар. Миякә районы Чирештамага авылыдамын. Тормыш уртагым Бишбүләк районы Азгай авылында булганнар. Иремнең исеме Рифкат. Чирештама авылында аларның картиналары безнең күршебез булган. Дин буе башкортларыбыз. Руенча мин руы. Үзбәкстанга 67 елда килгән. Ахун Бабаев тигү фабрикасында 36 ел эшләде. Яшь сакта мал туплайым дип кенә килгән ердәреннән улар бар гомердәрен ошо кала менән бәйләй. Балалары үсеп yetkән, барыһы ла Какантта яшәй. Кызымны шу Какантта тормышка биргәнмен. Ул да үзебездән. Улымны тоже үзебезнең башка кызыдан алганбыз. Кызымның 2 улы бар. Улымныкы бер улы, бер кызы бар. Малаем Уфада эшләп йөргәнде шунда. Какантта Гыйрфановтарның гына 3нче буыны үсеп килә. Миннегөл апайның барлык ияндәре лә үз телдә, русса, үзбәксә, башкортча һөйләшә. Башкортстан менән кызыксына. Мои предки из Башкортостана, но я там ни разу не был, потому что хотелось бы просто повидать эти края. Если будет такая возможность, чтобы поучиться там в Уфе, в Казани, я бы попытался судьбу, что ли, попробовал. С удовольствием. Дамир, Тимур, Әсхәттің олаталары Какантка мең кабиләләре нигез һалган дин буйдарынан күсеп килгән. Бәлки нәк уларның борынгы бабалары куәтле Какант ханлыгында хандар династияһы башында торгандардыр. Хәзерге башкортлар менән үзбәктәр арасында этник охшашлык та күзәтелә. Мең кабиләһе төркемдәре ике халык тала сорай. Хөрмәтле тамашасылар, ошоның менән тапшыруыбыз тамам.
Тәкъдимләрегезне, теләктәрегезне әле экранда күренгән электрон адреска яки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып еткерә алаһығыҙ. Бынан тыш Башҡорттар һыҙыҡ ТВ Skype адресы эшләй. Без тапшырыуҙы әҙерләүсе ижади төркөм һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Һау булығыҙ.